Nyob zoo ntawm cov kwv tij sawv daws, ntawm no kuv los mus tham me ntsis txog xov xwm ntawm teb chaws Amelikas thiab Mexico na. Qhov no mas nws tsis yog xov xwm hais txog se los, tab sis nws hais txog qhov xov xwm hais tias Amelikas yuav xa nyoob hoom mus tua thiab yuav xa cov drone na mus tua cov pab pawg laib nyob rau Mexico teb chaws no na. Mas lawv kuj tau tsis txaus siab hais tias vim cov laib no pheej nyiag xa tshuaj nkag ciam teb tuaj mus rau teb chaws Amelikas thiab nyiag xa neeg tuaj mus rau Amelikas teb ces tim cov laib no xwb no na. Ces yog li ntawd no mas Trump administration los yog Donald Trump qhab nab mas lawv tau los mus sib tham hais tias yog lawv npaj lawm, ces yog cas peem ces lawv yuav xa drone mus tua cov no ntag no lawm. Ces tam sim no nws kub ntxhov rau teb chaws Mexico, ces Mexico muaj cov officials, cov nom tswv coob tus thiab nrog rau tus pab thas pab thej yog Claudia na, tau tawm los mus hais tias qhov no lawv tsis pom zoo thiab lawv tsis txaus siab rau kam txiv txiv siab ntawm yawg Trump los sis yog teb chaws Amelikas hais txog qhov yuav xa nyoob hoom los sis yog xa drone xa tub rog mus tua rau nram qab teb nrad no mas qhov no mas nws tsis zoo. Qhov tseeb tseeb tiag lawm no mas cov nom tswv Mexico lawv kuj pom tau hais tias qhov Donald Trump ua li no tiag no ces ntshe yog yuav xa thab ham mus nim no pib ua hauj lwm rau Mexico xwb no lauj, lawv hais na. Puas yog? Zoo ib yam li Suav txoj mus fwv thab ham ncig Taiwan, ces yog hais tias Taiwan tsis nco qab ces tej npoog tua kiag xwb no na. Ces tam sim no no ces qhov muab cov quav yeeb quav tshuaj nrad coj los mus ab hij phom, muab cov drug cartel na coj los ua lub hauv paus ntau. Tab sis qhov tseeb tiag tiag no ces Trump yeej flirt, yeej flirt no mas yeej hais lus khav txiv ntxhias hais tias yuav muab Canada thiab Mexico ua li ub li no. Lawv xab phob nyob Canada ces nej yeej hnov hais tias nws yuav muab lub 51 hauv Amelikas teb no lauj. Ces tsam ib pliag Mexico yog lub 52 ne yom, puas yog? Mas nom tswv Mexico mas lawv tsis txaus siab lawm, lawv tsis pom zoo rau qhov no thiab lawv xav tias lawv yeej tsis kam rau qhov ntawd li, rau qhov tsam ib pliag Trump mus maij ob tsis mus maij ib no mas hais ntawd na. Ces li cas los yuav nrhiav ib qho dialogue, dialogue no mas yog nrhiav nyuj thaj vib thim los mus sib tham kom haum xeeb xwb, vim ob lub teb chaws twb muaj txoj kev relation kev phooj ywg zoo ntawd na. Ces tam sim no kub ntxhov rau Mexico na, kuv qhia li na. Rau qhov thaum ub mas Donald Trump yeej hais no, thiab Trump tus director yeej hais no, nej cov nim no uas nram qab teb ko ces yeej tau rho drone mus tua no. Lawv yeej hais li ntawd na, lawv yeej rho tub rog thiab drone nyoob hoom mus tua. Ho yog lwm yam nyob rau Amelikas teb no ces nej yuav tsis muaj chaw nkaum no ces qhov no mas lawv yeej tham ua ntej os. Ces lawv ua ib tog zuj zus los ces tam sim no los txog theem no na rau nram qab teb nrad no ces raws li nyob hauv Pentagon no mas lawv tseem tsis tau muaj pheem yuav mus coom tis li cas, thiab lawv kuj tsis tau hais kiag tias lawv yuav mus coom tis no na. Tiam sis mas xov xwm NBC mus xam phaj thiab Reuters lais ngas hnub no ces lawv yeej lais ngas li no hais tias Amelikas muaj pheem yuav xa drone mus tua cov drug cartel nrad no lauj. Ces qhov no ces nom tswv Mexico mas lawv hais tias tej zaum yuav tsis yog qhov no xwb, yuav tob tshaj qhov ntawd, maim theem lawv lub teb chaws lawm, txhais li ntawd no na. Es cia peb mam saib mus ntxiv seb lawv yuav ua tiag ua dag los yog ua li cas. Ua tsaug.